Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in umurud dunya waddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Ilahi yang mana kita dapat bersua pada hari yang berbahagia ini. Di sini ingin saya sampaikan tazkirah Maulid yang ringkas yang bertajuk Memupuk Kesabaran Melalui Selawat. Para hadirin hadirat yang dikasihi oleh Allah, apa yang harus dilakukan agar sifat mulia tersebut melekat dalam diri kita? Berikut ada beberapa langkah yang mesti diupayakan. Yang pertama, memahami hakikat sabar. Sabar adalah salah satu bukti orang yang benar imannya dan wujud dari ketakwaan. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Bada a'udzubillahi minasyaitonir rajim, was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Ulaika alladzina sadaqu wa ulaika humul muttaqun." Shadaqallahul azim. Yang bermaksud orang-orang yang sabar dalam kesempitan, penderitaan dan dalam peperangan, mereka itulah orang-orang yang benar imannya dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Surah Al-Baqarah ayat 177. Yang kedua, memahami bahawa ujian kehidupan merupakan sunnatullah, pasti akan terjadi pada sesiapa pun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Bada a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa lanabluwannakum bi syai'im minal khaufi wal ju'i wan naqsi minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wabashiris sabirin." Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Sampaikanlah kabar gembira kepada orang yang sabar. Surah Al-Baqarah ayat 155. Dan yang ketiga, memahami bahawa Allah Subhanahu wa taala menimpakan semua kejadian untuk menguji manusia. Musibah yang menimpa seseorang merupakan ujian kesabaran. Ada orang yang menerima ujian dengan sabar, qanaah dan penuh rasa syukur. Namun tidak sedikit yang menghadapi ujian dengan keluh kesah, kesal, marah dan menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Padahal semua itu merupakan qadanya yang harus diterima. Yang keempat, ujian Allah Subhanahu wa taala datang untuk menguji kadar keimanan kita. Kenaikan tingkat biasanya diawali oleh proses ujian dan pemastian bahawa orang tersebut memang sudah layak mendudukinya. Keberadaan ujian merupakan sebuah kesempatan yang Allah berikan kepada kita agar mendapatkan derajat yang lebih tinggi di sisinya. Hal demikian dijelaskan dalam sebuah hadis Rasulullah SAW dari Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu berkata, "Aku pernah bertanya, wahai Rasulullah, siapakah orang yang paling keras cobaannya?" Beliau menjawab, "Para nabi, kemudian orang pilihan dan orang pilihan lagi. Kerana itu seseorang akan diuji menurut kadar agamanya. Jika agamanya kuat, cobaannya juga berat. Jika di dalam agamanya ada kelemahan, dia akan diuji menurut agamanya.
Tidaklah cobaan menyusahkan seorang hamba sehingga ia meninggalkan berjalan di atas bumi dan tidak ada satu kesalahan pun pada dirinya. Hadis diriwayatkan oleh At-Tirmizi, Ibnu Majah, Ad-Darimi dan Ahmad. Pemahaman yang benar terkait ujian ini akan memunculkan sikap sabar. Yang kelima, memahami status hukum sabar. Pemahaman akan status hukum perbuatan akan memberikan dorongan kuat untuk mengamalkannya. Nas-nas yang menyampaikan seruan untuk bersabar selalu disertai dengan pujian bagi pelakunya. Hal ini merupakan qarinah atau petunjuk bahawa seruan tersebut bukan perintah biasa, namun bersifat pasti sehingga statusnya wajib. Bagi seorang mukmin tidak ada pilihan lain selain bersabar ketika menghadapi ujian. Sikap tidak menerima dan putus asa tidak akan menyelesaikan masalah, justru menyebabkan dia lalai terhadap perkara wajib. Yang keenam, memahami keutamaan sabar. Tidak sedikit nas yang menjelaskan keutamaan sabar baik di dalam Al-Quran maupun hadis Rasulullah SAW. Siapa saja yang memahami keistimewaan sabar dan kebaikan yang akan dia peroleh, insya-Allah akan berupaya untuk meraihnya. Di antara keutamaan sabar bagi pelakunya adalah yang pertama, akan mendapat cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, akan mendapatkan pahala tanpa batas. Yang ketiga, akan dimasukkan ke syurga dan mendapat salam dari para malaikat. Yang keempat, akan dibersamai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kelima, akan diselamatkan dari tipu daya manusia. Yang keenam, akan mendapat kemenangan. Yang ketujuh, akan mendapat rahmat dan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ke-8, akan mendapat pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Para hadirin hadirat yang dikasihi oleh Allah, memupuk kesabaran melalui selawat adalah banyak macam-macam cara yang boleh kita praktikan diri kita agar kita dapat menanamkan kesabaran yang kita lalui seharian. Contohnya seperti menaiki lift rumah, kita gantikan dengan menaik tangga dengan bersertakan selawat. Beratur berpanjangan menunggu giliran pun kita bersertakan dengan selawat dan sebagainya. Para hadirin hadirat, di sini ingin saya berkongsi cerita yang mana kisah kelebihan berselawat itu banyak manfaatnya. Sufyan Asy-Syauri menceritakan, bila bertawaf mengelilingi Kaabah, saya melihat seorang laki-laki yang membaca selawat kepada Rasulullah SAW. Yang saya mendekatinya lalu bertanya, mengapa anda meninggalkan bacaan tasbih, tahmid dan tahlil, justru hanya membaca selawat sahaja? Adakah sesuatu berlaku kepada diri anda? Siapakah anda ini? Tanya orang itu. Saya Sufyan As-Syauri, jawab saya. Baiklah, akan aku ceritakan. Aku meninggalkan ayahku untuk mengerjakan haji. Ketika dalam perjalanan, ayahku sakit dan sakitnya itu membawa kematian. Aku bersedih dengan kematiannya. Wajah ayahku yang tampan itu telah bertukar menjadi hitam legam. Aku menutup wajahnya dengan kain. Aku berasa sedih sekali dan malu jika orang mengetahuinya. Sedang ayahku adalah orang ahli ibadah. Aku terus bertafakur dan tertidur.
Dalam tidurku aku bermimpi seakan-akan melihat sinar yang semakin mendekati tempatku. Dan ternyata sinar itu bersumber dari seorang yang sangat gagah lagi tampan. Pakaiannya bersih, wajahnya bersinar terang, baunya harum sekali. Aku tidak pernah melihat orang ini sebelumnya, dan aku belum mengenalinya. Dia terus menuju kepadaku satu-satu langkahnya sehinggalah dia berada di sisiku. "Ada apa kesusahanmu?" tanyanya. "Ayahku telah meninggal dunia." Aku menangis, dan belum sempat aku bercerita seterusnya, dia berkata, "Jangan menangis. Semua manusia mesti mati." Tapi wajahnya, kataku, wajahnya hitam legam. Tolonglah aku. Aku merayu-rayu, terus mengharapkan bantuan sesuatu. Tanpa berbicara apapun lagi, dia terus membuka kain yang menutup wajah ayahku itu, lalu mengusap telapak tangannya pada wajah ayahku. Ajaib sekali. Aku hampir tidak percaya apa yang telah berlaku. Wajah ayahku kembali semula putih bersih dan lebih bercahaya dari asalnya. Apa penawarnya sampai perkara yang cukup ajaib ini dapat berlaku? Dia kemudian mengambil kain tadi dan menutup semula wajah ayahku itu. Kemudian ia pun hendak kembali semula dari arah yang ia datang tadi. Melihat ia akan pergi, dan aku belum lagi tahu siapa orang ini, maka aku segera memegang bajunya seraya bertanya, "Siapakah tuan yang telah menolong ayahku ini?" Dia tersenyum dan kelihatan nur dan cahaya bersinar dari senyumnya. Wajahnya seperti bulan purnama. "Aku ini Muhammad," jawabnya. "Muhammad siapa?" Aku meminta penerangan lagi. "Muhammad Rasulullah SAW. Akulah pembawa Al-Quran," jelasnya. Aku terduduk dan terpinga-pinga untuk menikmati wajahnya yang mulia. "Inilah dia Rasulullah." Aku berkata dalam hatiku, lisanku keluh, tidak berkata apa-apa pun. "Ayahmu ini terlalu banyak membuat sia-sia di dalam hidupnya. Namun begitu dia selalu membaca selawat dan salam kepadaku. Ketika ia mengalami hal buruk ini, ia memohon kepadaku untuk membantunya. Maka aku datang ini untuk membantunya, dan aku selalu menolong orang yang selalu membaca selawat dan salam kepadaku," jelasnya. Pada saat itulah aku terkejut dari mimpiku itu, dan aku terus teringat apa yang telah berlaku di dalam mimpi itu. Aku terus membuka kain yang menutupi wajah ayahku itu, dan betullah seperti yang berlaku di dalam mimpi tadi, bahawa wajah ayahku telah kembali putih bersih dan bercahaya lebih dari mulanya. Para hadirin hadirat yang dikasihi oleh Allah, sampai di sini saja. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini memberi petunjuk pada kita, keluarga kita, dan seluruh umat Islam amnya. Dengan ini saya mengakhiri aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puasa Bentar kita lah. Allahu Akbar, Dah azan. Allahu Akbar. Macam gini dik, apa yang ada kat dalam mulut yang dah telan tak apa, dah terlepas, insya-Allah dimaafkan. Tapi kalau yang belum telan tu, sebolehnya kita keluarkanlah
kerana dah azan subuh dan dah tak boleh lagi, kita makan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu wa sallam. Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi. Antal murtaja yawma zihab, isyafa' lana ya khairal anam. Antal murtaja yawma zihab, isyafa' lana ya khairal anam. Ishfa' lana ya habibana. Ishfa' lana ya habibana. Laka syafa'ah ya Rasulullah, ya Nabi, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. In kila durtum bima rajatum ya akramal khalqi ma nakunu. In kila durtum bima rajatum ya akramal khalqi ma nakunu. Kulu rajana bi kulli khairin washtama al faru wal usul. Kulu rajana bi kulli khairin washtama al faru wal usul. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahu jahu indallah. Innal musiina qad ja'u li dhanbi yastaghfirullah. Ya Sayyidi musli hadina ya bira ilaina al-an. Ya himmatan sadatil aqtab ma'adina sidqi wasili. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahu jahu indallah. Innal musiina qad ja'u
جيلاني حبيب النبي عبد القادر الجيلاني حبيب النبي يا إمام الرسل يا سندي يا الله أنت باب الله أنت مديح بدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي قسما بالنجمين والموافى والسكين سوى القونين عنك سوى حب مولى العرب والعجم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله بدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله